Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Reng opinyon na ring bisita kay tutuking programa, alin na la opinyon ni Miki Bandi at pamuntok ning istasyong iti. Mabiyasa tamo sa anong sumuring niya masamas. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo. Pampanga, talaga naman pong keng kaurasan na ini. Maswelo tamo, uling kening kaya katamong probinsya, manyamaning pamangan, mga lagot, mga santing laring kaya katamong matena ka nakabalen, pero yung kutang, nang gagawan nyo, mamanga na kayo kanyan, o magpainawa na kayo, ba't na kayong mengan? No ka rin man po, so kayo bale, o king opisina, abayan nyo kaya pa mo po, king kaya katamong programa, king kaya katamong pamitalamitam, ngeni po, king kaya katamong programang Nanu Pata. At syempre, bakit ang pakilala ko niya po ngini kaya katamo pong bisita. Baluyo po, mauusula po ngini, retang aman wandang e-sports. Online sports la po rin nung datang balo yung sports, basketball, volleyball, badminton, football, nanong pang ball, pati chess. At deni po, aliwano mong klaseng games ngeni. And balo ko po atin na pong piyadyan, e-sports, kimpong Angeles City, magsadya la pong tournament. And yan po yung pisabyan tamo, kaya po Miss Trisha Maeve Menjola, ya po yung officer in charge ng Angeles City Sports Office. Maya Payaldo, kaya ka Maeve. Maya Pagat Panapon po, sir. Kumusta ka, Maeve? Okay naman po, medyo busy kami mo po kasi ngayong October marakal kami po events, King City. Awa, kasi balo yun po October, nung yung magkamali, yapin po yung kapiestan King Angeles City. Balo ko the first week, nung yung magkamali, October 8, ang yaning banway tang Lanaval. Opo. So, kay Bat Kanita, may tutuki-tuki ring activities. Balo ko recently, kakayari na pa mo po, last weekend, ng TTKD o Tigtigan Terakan King Dalan. Pero balo ko, yung opisina na pong Miss May, batin na pong pagsadya na tournament, King Esports. Pero, bayo tayo po, pisabyan nita, kumustan tayo po yung pamigobra na pong Miss May ketang kayong opisina? Miss May, baka nano nakakalambat kayong Angeles City Sports Office? Actually po, I've been in the office po for 4 years already, going 5 years na po next June. Okay. O kumusta kayong opisina mo? Miss May, manibatan niyang milob ka kayong Angeles City Government? Actually, okay naman po. Madakal ko po pasalamat kareng other offices din, especially kaya kaming mayor, Mayor Carmelo Lazatian Jr. Marakal kami po projects, even during the pandemic po. Kaya kumbaga, doon naging brainchild po yung esports. Because as we all know, during the pandemic po, etamo po malyaring mag-conduct face-to-face events. That's why we shifted into remote or online activities po. Okay, may paintagon na niyang milob ka kayong Angeles City Sports Office? May pandemic na? Actually, ali naman po, I started po way back 2019. Pero nung start of the year of 2020, actually marakal kami po babalakan na programs. Pero may cancel na pungan because of the pandemic. Sige, o deta kayang mitaglos, Miss Maeve, naanlaret ang mitaglos anyang 2019, malyari mong i-share kaya kami?
Actually po, when I became the OIC po of AXO in 2019, bandang kaya na po kasi ito, mag-year end, no? Okay. So, ingayabutan ko po, may kaya kami po chess tournament, Oh, Mayor's diba? Cup chess tournament during October po for the fiesta. And then, we also participated po ketang National Batang Pinoy, naning Philippine Sports Commission. Ito po. And ing ahakit ko, importante ba king local government unit na ating makanyang klaseng opisina? Actually, ako po na, ngeni ko pa mo po dimdam na atin palang makanyan na sports office, lalo na po king Angeles City, do ko po balo ka rin aliwang munisipyo and other cities kaya king Labod Kapampangan, importante bang ating makayan naman ng tabi, karing kayanakan, or hanggang ngayon man king kayanakan na ating makaparikil king sports? Para ako po kasi, importante po na ating makanining office. Banta po sanang aso po, tantala, retang student athletes tamo. Kasi engaging in sports po is one way for the children to have access to free education din. And it's also one way for them po, bantang milayula, karetang Laot lang eh. vices or kung ano man po yung mga pagbubulakbol, ganyan. So, for me po, this is a productive way of spending their time and developing discipline po, karem pong kayanakan. And masanting mo rin kasi na ating manamuyot ka rin kayanakan king sports, ne? Bangat ang ding pengari, baludak nung ka rin nila pupunta, renganak. Opo. Kasi magpaalam lang, makihabi kami king makanyan, ne? Opo. And baludang ating manantabi ka rin kayanakan na makaparakil king sports. And ngeni, sabi mo anyang pandemic, may gumpisa kayo ketang amanwandang esports. Istuya ba itang explanation ko nandin makaparakil king esports o bisa kang magdagdag ketang kanahong abanggit nandin? Actually, sir, I agree with you sa mga sinabi niyo po kanina. Kadalasan po kasi, yung notion tamungan, Yan. pag sinabing sports, basketball, Wow, wow. volleyball, reta pong sikataball games. But, times are changing. Yes. And with the rise of technology, no, pumapasok na rin po yung other sports, gaya po nitong esports. So, actually, itong esports po, akaya bene rin po, kayatang SEA Games. So, this is not only parang some leisure activity. Wow, wow. It's emerging din po talaga as a sport. Okay. And as a sport na talagang rin kaya na pwede lang po mag-benefit, no? Pwede pong pasukin ito as a career. Wow. Yun po. Kasi, Maeve, ne, minsan kasi din kayo nakan, totoo naman po yun, minsan atin lang limitations. Yes po. Halimbawa po, kay basketball, dapat matas Yes ka. po. Dapat ating kang skills, ne, makanyan mo naman king volleyball. And king chess, nandun, nabanggit na, nung ikabiyasa ragong mag-chess, atin lang, de balo ring masters ken, I think, 10 moves ahead, ne? Opo. Ring tsuking utak da rin king lalaban king chess, ne? Pero king esports, bala mo, hanggang nino, malyaring makyabe, Miss Maeve. Yes po, King Esports po talaga alang discrimination. That's why in our activities po, alaya pong pekakay talaga, age limit, as long as nakakalaro po yung bata and with the parental consent po. Yan. Yes po. Ito sa then, buri kong yan po. kutang kaya kay. O siyempre mo makanano naman detang kaya nakan, balo mo, totoo naman niya, detang kaya nakan na mga lati, Yes po. maral lang tatalan cellphone. Opo. Ding pengari, dapat makasupervise pa mo rin. Opo. So, buri mo sabihan na Miss May, halimbawa mo, ne, karetang gewayo mong activities anyang pandemic, kailangan natin na ba parents consent kanita rin bisa makyabe? Actually po, ega na pong minor for the safety of everyone na rin po kasi baluta naman po yung sitwasyon tangi ni medyo may low king COVID, but COVID is still there. So for the safety of everyone na din po, especially po these minors, we require parental consent po dun sa mga underage po na sasali sa tournament. Okay. And speaking of esports, din tayo papisabihan, Opo. hanggang nino, lalaki, babae, matwa. Opo. Basta, siyempre, gagamitan kanini, keraklan, cellphone. Yes po, cellphones. Ang po pang computers, Yes po. laptops, Opo, basta opo. atin niyang capacity, ang karelang gamit for that. Anyang pandemic, nanula mo retang gewa yung esports events. Baka nitang taglus-taglus itang pamagserbisyo yung karing kaya nakan karing Angelenos.
Actually, during the pandemic po, we conducted, apart from Mobile Legends tournament, may kami rin po, Call of Duty or Call of COD, Duty. mobile games. Kasi even if we want to explore po karetang PC games, mas marakalra po kasi ring participants na ring mobile games because it's much more accessible. And at the same time po, yun din po yung, kumbaga, mas in demand sa ating mga kayanakang Angileños. Okay. So, dening Call of Duty, balo ko, kaya nung yan ko magkamali, correct me. Kanyang PlayStation, itang Call of Duty, o online niya naman? If ako po magkamali na, in Call of Duty, mag-start niya po king PlayStation. Okay. And then, nagkaroon na rin po ng version sa PC until such time na kinaya na po siya sa mga Android phones. Ayan. So, karen pong talaban beta mo, ita pong Call of Duty, baliw kasi ako akagisnan ko, family computer din. Super Mario, Nintendo, Sega, Atari. Balo ko Atari ko pa Balo mo pa yung Atari. Opo, familiar ko po. O, itang metong yung square, yung stick mga na pong atin ng red button, titimid kang mga yan. Pero ngayon, very advanced na po kasi, from computers, malyarin no po karing cellphone, dening online games arena. Kumusta yung maging resulta kitang Call of Duty tournament so kanitang pandemic? Actually po, okay naman po. If I remember it correctly, we had like 70 to 80 teams. Wow! Marakal na. Opo. Pero mas marakal po kasi ng ML. Aabot kami po talagang 100 plus. Wow. Karing maragula event patungkol po king ML. Nanula mo rin maging premura, siyempre, bawal numual na niyang pandemic. Maka Opo. nanula rin premyo na rin may kiyabiget ng online na tournament so kayong Call of Duty. Bali, makanini po kasi yung gagawan mi before. Yung competition po gagawan mi remotely. So, they're in the comfort of their homes. Then kami po sa office nag-aayos. And then, once awarding na po, we schedule. Okay. Then, awarding po keng City Hall. Makanta po. And siyempre, mag-practice la kanitang Opo. safety protocols. And ngeni, may luwalas ng pasibayo. Yes Balo po. ko, yung katamong Presidente Ferdinand Marcos Jr., malambat na niya pong ni-lift. Leko na niya po itang state of emergency makaparikil po kay COVID. Kaya baka pag-umpisa ng pasibayo, ring miyaliwang piaglon. Lalo na po kay sports. And kaya katampong pa magbalik, Ma'am Maeve, mamiyene pong detalye kitang tournament parikil po kay Mobile Legends. Kaya eko po mamo ko, magbalik ka po yung kakatamang programang Nanupata. Pampanga at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng Kasuelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga at ng kanyaman kay Pampanga. Magbalik po yung kaya kayong programang Nanupata o renin na po palulub no po rin kaya katamong pa shoutout muna ya pong dili paniguya po Paulo G. Santos nuka rin ka kanyan Paulo G. Santos nanong paugtuan mo mabsina ka siguro kanya nanakano kapogi ng koyang Jody BJ Mercado. Siyempre,
Siyempre, minsan, makatsa ang bata mo. Kay ba't, ingkiyakata mo pong atsing malagu. Pota po isipan nyo, ingatsing malagu, talanin naman. Impong kiyakata mong atsing malagu, mituluyan niya po yung boses na. Ne? Wala mo po yung boses na, ita pong kabineta bubuklat. Ita pong midi ng laro, makantaan niya po yung boses ng atsing malagu ngeni. Ana po, pekibatan ni Paulo G. Santos. Siyempre, ako yang, pogi yung TV partner ni atsing malagu. Siyempre, yung pwedeng i-partner kang atsing malagu yung kay, balo mo naman yan. I-Malbeya naman, Adrian Grace, Simbulan Nemi. See you later, Daddy and Mommy. Ana pong Harper, yung kanahong anak ay Harper. Penny Lasmia Pamo po, kari Adrian Grace, Simbulan Nemi. Ang po kari Ditas, Dizan, Simbulan. Malbeya naman po, Maricar Yambao, dakal na kanong isipan ngeni, Maricar. Taglosan niya po, yung pamitalamitam tamukhang Miss Maeve. Miss Maeve, atin kayong tournament ML. Yes Keng po. Angeles. Kapilan niya ini, nano niya mo lagyuinin kaya kayong tournament tayo. So, yung title na po ng kaya kaming tournament is the Angeles City Invitational MLBB League. Ganapan niya po keng November 11. It's a Saturday. So, next month na po. And venue po will be Marquee Mall Event Center. Activity Center, sorry. Angeles City. Okay. Ini ba mo munang pamikatagon na mika ML tournament kayo keng Angeles City? Na ikayo mismong meni muna? Actually, ali po, mag-start niya po yung kaming ML tournament. Way back 2020 po, if I'm not mistaken, September 2020, kasagsagana po, ng kakatamong pandemic. Because we want, kumbaga, to give a little bit of entertainment and hope na rin po sa ating mga Angelenyos na good days are coming. Apin ni nga hakit tamang TV yan. Ni nga awaliwaya pa yan. Actually po yan na po yung kay live. Face-to-face na po yan. Last year na po yan. Okay. So, mika aliwaning dake. Ani Yes ketang po. minuna from 2020. Ayan. Ketang last year, kumusta yung turnout so ketang kaya kayong tournament ayan? Actually po, kaya kaming tournament last year, we were able to have 120 teams. Okay. Opo. So, halos napuno po yung venue namin. And dito po, successful naman po. Marakal po talagang mag-join from Angeles City and reta pong other cities, nearby cities and provinces. Palagi ako naman, gewa yung tournament, alang klase kanta na eh. Ala po. Weekends ya po yan. O kasi po ta, kayo pwedeng makiabe ka rin makanyan. Itong ating kong klase, pantunanda ko rin mestruyo, ang pong mestrayo. And geni, magbalik yang ining bano ngayon. Yes po. Makanano makapakyabe kayong MLBB tournament for this year? So with regards to the registration, madali lang naman po. Munta kayo mo po, kaya kaming Facebook page, Active Sports, that's ACTIV Sports, keng Facebook. Akit nyo po atin pong post ka rin regarding Mobile Legends Tournament, and then atin nyo pong registration link ka rin. So you just Ayan. click the registration link, it will redirect you to our G-Forms link, and fill out the form lang po, okay, but wait for the confirmation po. O yan, nakaka-checking kaya kayong TV screen, ne? General Mechanics, dapat itang ega-naga kayabe keng team. I-like day itang Active Sports Angeles City Training Intervention through Virtual Sports on www.facebook.com/ActiveSports2020. Ang pong i-share ditang official poster. Kasimplihan mo pala. Sobrang nasabyan, alayang bayad, alayang registration fee ni. No entrance fee po. Since this is a project of the local government of Angeles City through the Angeles City Sports Office, alaya pong entrance fee or Okay. in kaya kaming event. Pero tinyang, however, all players in the team are required. To load, yes po. Bali, kaya kami po kasing official telecom partner, Smart. So, they are required to load po so that they can use din po the data during the games kasi po alatang wifi. Okay. Opo. Nung atin man po kasi, marakal lang teams, Ay, magkasakit lang po. totoo Opo. ito. Ingkutan ko naman, halimbawa, may kapag-loads ketang amanwandang promo. Yes po. So yan Yes po. Malyari ketang mismong site, atin malyaring pa-load ka rin. Yes po, because on the site naman po, ating kami pong registration booth.
So the staff of the Angeles City Sports Office and PEA will assist you in case po na agawa ining step ay ni. So before the tournament po atin po mag-assist ka kayo. Okay. Kaya anang babasan king at sukan TV screen tamo, bala mo alayang age limit ini. So halimbawa, itang kaya kaming kayabe, kining opisina, Ray Bravo Jr., 59 years old ne, next year mag-retire na yata. Hanggang retired na next year, halimbawa, nung may kamakanyang pasibayo next year, pwede ang makiabe? Yes Miss po, Maeve? of course po. O ito ha, so wala palang age limit na hanggang nino po malyari. Pero siyempre, nung 5 years old dyan, ano naman, papamelungan, pag panigaralan niya pang ABC, ang pang makanaan mamilang. Detang, biyasang gumamit cellphone. O sige na mo, Ma'am Maeve, Miss Maeve, nano na mo dapat detang cellphone na gamitan. Kasi po ta magdala largong 32, na pang 51, 10 din kaya katamong makiabe. Actually po for the phones, either Android or Apple naman po. As long as it's a smartphone and it can support the ML app. Kasi po, reng aliwang cellphone, reng mas kay po, mas outdated or reng mas lumang phone units. Although smartphones la po, although touchscreen la, agyong i-launch. Yes po. Well, and balo ko naman ni Malyari, mag-prompt naman kayong cellphones tong i-open me. Kaya open ining software na ini, in-game sa ini, uling tugma Yes po. kitang specs na ning Game. Opo. game. Okay. Ini pati nga po niya mo ini. Yes po. Ining kakatamong tournament na ng oras mag-umpisa, by 10 p.m. man niya rayong marke mo, latinta ng winners kanita? Yes po. Actually po, kaming events, usually mag-start kami po 10 a.m. And then, from my experience po, around 7 p.m. Yari tapos na. na po yung event. O, Yes po. sige. Siyempre, dire-diretso ito. Makakaya ko. Kaya ita po, ayan, itang po kaya kami nga manwan, nung pinamalyarya pong mag-makyabe yan, po Mr. Bravo, yapan po yan, mag-ML ya po yan, isto pong mag-CR ya, isingit niya pong 5 minutes itang ML na. Makanano itam, ating kayong break. Opo. Ating pamuring break. Opo. Okay, sige po. Diretso lang. Ma'am, maranap na kami. Payarini. Atin po. Lampas ng alas 12. Nano lareng pa-premyo yun. Karetang sumambot tamo, lentano ang pen. Pota may lang 1 million hanggang yung biyasang ML. Mag-practice na ako ngayon pa. So, for the prizes po, we will give cash prizes po to the champion, second place, third place, and fourth place. And the consolation prize po for the 5th to 9th place. And the champion po will receive a trophy and medals. And yung second po to fourth, they will receive medals. And the 5th to 9th po, they will be getting certificates. Karakalda pala ng Yes, po. pwedeng sumambot. Pero usually pag makanyan, atin lang aman na Ma'am Yeskin. Opo. Makanita, atin pa Opo. bang makanta or other freebies kareng kikatamong players? Actually po, during our previous tournaments, gawami na po yan. Memiya kami pong skin, ng pong balamo retang coins, retang in-game money. Agagamit na po to purchase whatever dun sa game. For this year po, stay tuned na lang. Surprise Stay muna po. tuned. Surprise. Opo. Ita pong skin, wala mo po uniform ita. Halimbawa mo, Superman, kunwari mo po ni Superman, o Wolverine, kulay yellow, buray ang palatan uniforme, skin la po rin aos kareta na malyari pong aqua in-game, aquaya po as prize, istong sinambot kayo keng game, or malyari yun lang sa luwan. Ma'am Maeve, hanggang kapilan malyaring mag-register kening kakatamong tournament? Registration po is until October 31. Punta kayo mo po again, keng kaming Facebook page, Active Sports. Go to the link and register. So for today po, as per our last checking po, atin tamo pong 43 registrants so Wow. far. So there is still 21 slots. So kareng viewers tamo po, reng agadaganang manalbe po, keng programa ng Sir. Nung bisa kayo po makyabe, go lang po, go to the link, fill out the form, and wait for the confirmation po. Okay, ating kung ikit nandin natin lang malyaring ausan, cellphone number. Yes po. Ninong pwede dang ausan ng cellphone number, pakita siyang pasibayon kaya katamong memo from Angeles City Government. Itasyon
Oy, tasye, ninong makaramdam ken. Optas, aliwayan, itang metong, itang katingkay, itang Rico Pasyon, nana, bandayan lalamta. Kalambato. Yan! Very good. O yan, nausan niya yung Rico Pasyon, nung ating kayong kutang, or mismo, baka makapag-message sa ketang kaya kayong Facebook page. Yes po, they can message po king kaming Facebook page at naman pong staff ang Makayantabe to answer their queries. But for technical concerns po, you can contact Mr. Rico Pasyon, 0939-287-8787. Iya po yung kaya kaming tournament manager. Alright. And I Thank you. think ketang page din, ating ko kasi nga basang official rules, Yes po. baka paskil naman ka rin, baka Yes tang po. aware na rin. Ega na pong rule. Ega na pong house rules na ning magpa-tournament ang pong technical rules na po ning MLBB. Okay. Pero yung kutang kang Miss Maeve, tayo ka mo Miss Maeve, mag-ML ka? Actually po, to tell you honestly, ali ko po mag-ML, mag-COD ko po. Pero since ML po kasi, yung pekamaragul demand. Wow. Kareng kaya katangkayan ako. Go Ba- po, go lang. Basta kasi yung cellphone mo, malyari ang mag-install na Opo. ML. And totoo naman, dakal ko kakilalang kakaluguran talagang ML. ML yung papalungan da. And talagang mag-enjoy lang. Ako po kasi tinry ke, pero then kasing kukul ko, medyo masakit lang po titimid Kaya ito po. Pasibayo ma'am, ang katsyo ang pasibayo rin kaya katamang viewers na, ay, ang Helenyo mo pala yung pwedeng makyabe, Kene? Actually, no po. Since the title po no, is Angeles City Invitational MLBB League, okay. it's open to all po. Of course, with emphasis po din na prioritize miya po ring Angeleños. But that doesn't mean po na ranking aliwang cities or nearby municipalities, they can still join po. Okay. So, buri na po sabihan, basta makapagpalista kayo, makapagparegister kayo, nung taga Mindanao kayo, bisa kayo punta Marquee Mall. Opo. O kaya, tso kayo Boracay, o kaya tamig Boracay, magkaita mo, makipag-ML tamo. Malyari po ita, basta po, detang slots available. Padakal pong salamat, Miss May. Again, ang kagatso pa sa bayo, kasi kinaida kayo nandin. Mengot-mengotan kong pa sa bayo, ang kagatso pa sa bayo. Karanga ng viewers tamo po, agkat dako pong makyabe, king kaya kaming Angeles City MLBB Invitational Tournament. This will be on November 11, 2023. That is a Saturday po. So no worries po, kareng kaya katamong estudyante. Sabado ya po. And it's open to all ages, all genders. Wherever Wala you pong are. discrimination as long as you have a mobile phone that can support Mobile Legends Tournament and as long as you can reserve your slot po, you may join. So, yun, no entrance fee po. Ita, libriya, lana kong sangkan, bakit nang makyabe kitang karelang tournament, MLBB tournament, saglinat, tuturuya Francine, kaya katamong kay. O rin po, rin kaya katamong magpapashoutout pa mo, sabi na pong, Arnold Domingo Kadlang, lemo na, maya pa po Pampanga, watching from Dubai, UAE, o rin taga Dubai, nung isa kayo muli. At makyabe kitang MLBB tournament ng Angeles City, malyari po yan. Kay Bati, sabi na pong Jen Gomez, papa-shoutout ni Sean Carlo Wesley Gomez, TJ Christian Baluyot, makyabe, papakyabe, no pala Reni. Kay Bati Zyro John Wong, sabi na Paloma Champion. Nino Paloma, kilala mo rin Paloma Champion na Reni. Kung nino man ita, makyabe kayo, good luck. O sige, ngayon po, ay ni po in gameplay na po ning Mobile Legends Bang Bang and bayo tao pong pag-commercial, palto tayo po sa gulo. Dane po balo yan, Super Mario no po rin balo da rin, Ayan. Okay. So, pasibayo po, agad na kayo pong makyabe kaya pong MLBB tournament na po ni Angeles City Sports Office. Kaya, ako po bigaga na ka, uling balo ko, amis ko, magbalik, tamo pa. Kaya kayong programang, nanupata. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng
Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga. Miss ng Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman. Magbalik po yung kayong programang Nanupata. Basan tala po rin kaya katamong komento. Sabi na pong Sally Fabian, Nails Obra. Miss Sally Fabian, kumusta na ka? Maluat mo na akong ipipedicure, Miss Sally Fabian, ha? Sobra na kasing kakwaltang ini, nakupansinan. Sabi na, makyabe ka, na. J. Rivera, makyabe ka. Jennifer Mayuyo Ballesteros, Justin Ballesteros, makyabe ka kano. O, then bisang makyabe kayo, ha? O, ita sabi ng Ma'am Miss Sally, hello po, Sir Jody BJ Mercado. Ingki katamo pong question of the week. Nano yung question of the week tamo? Umbisa ko pong magkomento, ikabit siya mo po keng katamong Facebook page. Nano mo, ingpantan mo keng kandidato ake kang iboto. I-share yun na po yung kayong thoughts keng katamong question of the week. Question of the week, question of the day. Ayan, Basan tala po rin hanggang mayari yung katamong programa. Siyempre, pakibalwan tala pa mo po ni Norem Bida, ngayon Aldo ngayon ni Norem Bida. Yan, din kaya katamong birthday celebrants. Nino Ren. Happy birthday, Sir Marco Graho. Talapag-obra niya po ng Mega World dyan. Sir Marco, wishing you good health and maraming blessings pa. Sana'y masayang araw ng iyong kaarawan. Happy birthday, Sir Marco Graho. Happy birthday, Luis Budong Manayag. Talapag-obra niya po ng LGC yan. Kaya pong HRMD Department na po ng Laos Group. Dong! Taglos-taglos sana yung kaya kang outstanding performance. Nung maglibre ka HR, nung ating sobra, ikuldas mo na kaya ni Keng CLTV. Again, happy birthday, Luis Budong Manayag. Happy birthday, Red Tolentino. Dati tayo pong reporter, Kenyan CLTV 36. Mekis mo na yan. And wishing you good health, the help and blessings, Red. Nung manorder kang pizza pie, malyari mong padalakin ni CLTV para pa-birthday mo. O, di ba? Itong palakpakan. Again, happy birthday, Red Tolentino. Happy birthday, Jeff Yutuk. Naning City Government of San Fernando, Pampanga. Ken na pong balo ko king investment sa office sa po Jeff. Jeff, taglos-taglos sana yung kaya kang masanting pamag-obra king city. Karing kaya katamong kabalen. Gana sanang nasanin puso mong yaning birthday mo. Matupad. Happy birthday, Jeff Yutuk. Birthday na namang Abby De Jesus. Dati miya pong talapag-obra kaya ni CLTV Abby. And keng kekang birthday, sana masaya ka kambiyaning kekang pamilya. Ang buong karang kekang kakaluguran. Abby, balo ko, biyasa kang magluto. Nung magtao ka, mo kaya kakalingwan, padalan. Happy birthday, Abby De Jesus.
Happy birthday, Jobel Turla. Ninoy Jobel Turla ka rin eh? From Dudang, your pangane. Ano po? Ma'am Jobel, palagi ako. Maragulan ning kaya kang pa-birthday nga ning Aldo ngayon ni. Padala mo niya king kayabi mo king litrato. Nung ating abo hanggang pansit gisado Shanghai Malyaran na. Wishing you good health, dakal pang blessings. Happy birthday, Ma'am Jobel Turla. Happy birthday, Shai Dimitwi. Kanya man na ning ice cream mong kakanan. Istong birthday talaga. Ating ice cream. May you have more birthdays to come. Happy birthday, Shai Dimitwi. Oy, ni na rin kaya katamang balitang balen, balita kaya tilabuad, Kapampangan. Diyan pong kaya katamong lantern maker sa Kayabe po, King Giant Lantern Festival, tinggap dano po ring munang tranche, daring karelang subsidy, ibat po king, para po King Giant Lantern Festival ngening Banuang Aini. So, pulula pong barangay, din pong Mekiabe, kini pong Giant Lantern Festival this year, ne? Din pong meme karelang subsidy, yapin po ing GLF 2023 Executive Committee Chairperson, Miss Sonia P. Soto, na yan mo naman pong President and General Manager na ning CLTV 36. Kaya niya po Sir Franco De Jesus, siya po ing mamuntukan. Ken pong Giant Lantern Foundation Incorporated o GLFFI. Kaya bedya naman po Sir Hill Pamandana, niya po yung Barangay Accreditations and Regulatory Committee na po ng GLF 2023. Yung pong City Tourism Investments and Promotions Office Officer, Maria Lourdes Carmela Jade Oching Pangilinan. Tsaka po yung pong Vice Chairman na po ng pong Executive Committee, Engineer Alvin Y. Mendoza. Ini pong first tranche na po ng subsidy, makasapya po ini bakit ang lalo la pa pong masanting. Then pong parol, agawan da ring lantern maker. So asahan nyo po na masanting laran pong gawandang parol for this year 2023. At balo ko po ining gawan tamong activity niya ni importante pablasang insakyan, mga laing gasolina, naman dahil. So, itang kayaduanan miras ken GLF Execom yung tawling meeting dini namin pakibat ng GLF Execom at nakayan mo rin yung Giant Lantern Festival Foundation para kita increase na yung subsidy na yung lanterns participating barangays from 300,000 pesos to 400,000 pesos. Kabalan meto nga Kapampangan ning mingpakit lagut, gelingan kasalungsungang pekamumunang edisyon ning The Miss Philippines. Ing reigning mutya ning Kapampangan Queen Ailey Daniel Sunga ning Sasmuan, Pampanga. Nung korona yung paglabanan daring 20 beto nga kandidata, amen ni batan paking miyayaliwang sulok ning bansa. Iti ing Miss Charm Philippines Crown, Miss Supranational Philippines, ampong Miss Asia Pacific International Philippines. Bukod kang Sunga, dakal mo namang kawabay na ning migrepresenta king Central Luzon, kalupa ng Althea Abroso ning Bulacan, Gila Salvador Arellano, amen ni batan king Nueva Ecija, at Joanna Marirabe ning Zambales. Impong sinambot, kini pong competition tamo, yapin po ing representative na po ning Bulacan ay Althea Ambrosio. Mi daw ning book launching na ning 50 Poems of Mary, King Mini Convention Center ning Heroes Hall, King Ciudad San Fernando, anya po milabas sa Lunes, October 23. Apin ning compilation da ring poesya na ning founder ning Fairy Ayuda at acting OIC ning CSWDO ning City of San Fernando,
ay Mary Ann Biliwang. Nasa na kanong may inspirasyon ning libro kareng makaranas pamanabuso, lakwas na kareng kiyabaynan at persons with disabilities. Iliya na kanila o yung ating report. Tula, lungkot, sakit, kainan, tagumpe, at aliwa pang karanasan. Apin kanureni rin pipunpuna na ng librong 50 Poems of Mary, in koleksyon da rin poesya ng Mary Ann Biliwang. Ibiliwang yung founder na ng Fairy Ayuda at acting officer in charge ng City Social Welfare and Development Office ng San Fernando. It's a collection of my experiences, thoughts na I can't say directly, so I gather my thoughts and put them into words. May daw niya ing book launching naniniking Mini Convention Center Heroes Hall anyang Lunes, October 23, kasabay ng selebrasyon ng 50th birthday ng Biliwang. Actually, I've been doing a lot of artwork, so I do painting as well, I do drawings, but this time kasi since I'm turning 50, no, I turned 50 na pala yesterday, so words kasi are being interpreted in different ways, so probably they might be on the same condition or situation on dun sa situation ko on the point, they might be able to relate and see for themselves and experience also the experience that they are into. Bukod king pamagdaki king kayang karanasan kareng mamasa, magsulong yan ang mga advokasya ibiliwang para kareng persons with disabilities at kebabay nun ang makaranas pamanabuso. Like advocacy for PWD and the women na more on what we say are being abused. So it is also some of the photos meron tayo dyan are more on body positivity wherein everybody would really accept themselves and to know that they are enough. Kwento ng Biliwang ka iya mismo, survivor yan ng violence. Ginamit na kanuing kasakitan na kayang delanan para kimpamangawang obra maestra. In this book, I already have emphasized and declared that I am a victim of abuse and violence. So here, parang it's telling people it's okay. It's okay that your past will never define the person that you would become. So siguro yun yung more important thing, like makita natin kung ano yung nakaraan ay hindi ang iyong kinabukasan at kung magiging sino ka in the future. Karang 50 puwesya king nasabing libro at yung kanong pekmaragulang impact kayo ing may kipamagat ang lost letters. I think the lost letter, which is number 16, it is the story of a woman falling in love and making a mistake, that thinking that love should hurt, love is a sacrifice, but then she saw that love never hurt. Love cares and love endures and love is freedom. So when you are in a violent situation or abusive situation, that is not love, that is abuse. So it's time to fly like an eagle. At uling nasa ng Biliwang o sumab ka rin biktima na ng pamanabuso, miras laking Women and Child Protection Center ni syudad ng panakitan ng libro. We continually do the advocacy kasi di takla pa mo ding mag-forward kasi itapin marinela, the stigma, and the pain that they are going through na this time kasi gusto nating ipakita since the VAUSI or yung ating WCPC Center ang ating beneficiary, we would like them to go to a place where they will feel that it's a safe place for them to go. So by that time, maaano na natin na it's time to fight for actually what they think is right. Pinuri na naman City Mayor Vilma Caluwag ibiliwang para kayang kayang dedikasyon at saup a bibiyaking komunidad. Talaga naman nasabi ng teacher ni Rianne, jack of all trade talaga, basta kino ka rin may kabit talagang mag-excel yun very productive yan, kung ka rin man, basta kino ka rin man aspeto, kami pa rin ang sinabi ko. So keep it up, keep doing good, and keep doing right. At saka
very proud ng mga bata na yan. Ako, Inke kayong Talsuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin. Oran po rin balita keng kaya katawang balen. Ako po mama ko magbalik po kaya kayong programang Nanupata. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Miss ng kaswelo kay Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Magbalik po yung kaya kayong programang Nanupata. Basan tala po rin messages kung kaya katamong Facebook Live. Sabi na pong Jason Chan, happy birthday. Ninumaning greet ng Sir Jason na happy birthday. Happy birthday kaya ka. And may gawaya pong group chatting kaya katamong Facebook Live. Huling kaya nila po may palitan na Bakibat, Sally Fabian, Nils Obram po pa JB Rivera. Anak ano, sabi na kasi makiyabe ka ng Sally ne. Sabi na namang JB king nanuyante. Nanuyante, anang JB Rivera may kibat siya Miss Sally, makiyabe ang ML tournament, ana. ML, no ka rin niya te iyan. Ang lesya, JB, ako nang makibat kaya ka. Kay Bat, siyempre mag-register ka munta kita nga manuandang page ng Miss Babe o kaya Alben Ming pasibayong kikatamong programa. Ne, bakit nga balo mo? Iyan, Zikyambao, sabi na, magnificent crew, papakyabe na nakitang ML tournament keng Angeles City. Keng pamikatagon po ngayon ni, pakilalatanin man po in digital TV viewer of the day. Nino kaya, nino kaya, nino kaya? Antayo-antayin kaya katamong lucky viewer of the day. Huling may kiyabe po kaya katamong digital test broadcast. 7 p.m. to 10 p.m. ya po yan. Aldoldo ya po. Aldoldo ang gaya pong Disyembre. Gagawa niya po ng CLTV 36 ini. Baka nita pong piyadyan niya yung pamaglipat tamo po from analog to digital broadcast. Ne po, makiabi na kayo po. Ketang kaya katamong digital test broadcast, bahantang abaloy po nung kaya kayong TV. Asagap niya po. Hanggang po dito ang ating Aporda Box, TV Plus, o na naman po TV, Digital Box, Digital TV Box. Ay, o ini na po, yung kaya katamong viewer of the day. Aliwa po ikay ne. Itang kapatid na nitang artistang babae. John Prats. Aliwa John Prats ne. At metuling John Prats ne. Impong kaya katamong digital viewer of the day, Henry Huanta from Fiesta Communities, Mexico, Pampanga. Kasanting na mo pa nga picture ng kayang TV ne. At bala mo rugo, matudtud ko mo, ketang kayang litrato. Send nyo po rin kaya kayong pictures, kaya katamong digital test broadcast ne. Bakantang mapili kayong digital viewer of the day, Kenny po King CLTV 36.
Padalayo po rin litrato yu king official Facebook page po ng CLTV 36. CLTV 36 official. Parahin mo na po rin litrato yun Palto tayo la po rin kaya kayong pamakyabe at pamag-test kaya katamong digital test broadcast. Panin na yun po siguro yung kaya katamong question of the week, lalo na po rin ang comments lawenta man po. Basan tayo po yung kaya katamong question of the week pasibayo, nano ya? Nano mo ing pantunan mo keng kandidato, ake kang iboto, nano ya kayang komento Ana pong Mary Jane Laksa Santos. Wala mo lang kaya basa yan. Ay ba't itang picture na? Barangay Kupang, Kaluguran Daka. No? Kayang barangay Kupang ngayon Sabi na po, itang ating puso at agyo na lang pag masabal ring kayang memaryo. Palagi ko po din kandidato at inuman ng pong puso rin. Atin lang pambaga, tilang ate, bituka, at yan. Ali po, itang pong puso po talaga. Itang kapanamdaman. Siyempre, nung alakan lugod ka rin kaya kang memaryo o trugumig silbi ka pa, ka rin kaya kang kabalen. Apin po yung komento na pong Ma'am Mary Jane iyan. Taglos-taglos ko ang magkomento kaya katamang question of the week. Basan tala po rin. Kaya katamang programa hanggang aldo na po ni Biyernes. Oy Nina, palagi ako manibat pa niyang milabas sa Domingo, panayan yun po yung segment tayo nining kaya katamang programa uling. O talang magkanta. Kaya oy Nina po, bisa kayo magkanta ko. Ayali, magkanta pa. Oy na po, sabayan niya po yung kantang king kaya katamang Amanong Siswanain. Na kang kasakit kasabi, balo mo naman di ba ngeda kalakwan, nagyang mabubusit ka ka rin kakong pandaptan, natalwa ka datang lalo na para ka po nakang palago nang dudugtugan mo ko salo, tanggap ko nga niketang pamaglambis na kumanton na liwalang kaya bing latis, pakatalan mo yung panera pakatalan mo like mata mo mga biyak, pakatalan mo ang ganit ka menas pa, pakatalan mo balo ko naman kasing tatakot kong matabili at para kapuwi kayong buhay kong kasabi, balo ko naman dinay mo ko paglokohan ngining balo mo naman malarita nang matudod ka niyan. Inugot tawa kay bawat lato, ngayon lang kalupahan kasi akyang umaldumano muran pangako kapit lang mayad at kalakwan beko ikinagagag yung palawag ko panasakitan kasi naman matiyat yung kakyang isipin ko alin ako may kakinakay tayo tuto at balo ko naman kaluguran mo ko bala kuya ko di ka ba Talaga pong maka-inspire la po rin kaya katamong kantang Amanong Siswan po. Matanda ng kaya po karantang eka sana tatabuglob ka ko karengan kaluguran da ka kasi ang yasa ng tatabog ko. Bayo tamang pumayari, gambulan tayo pamupuin kaya katamong Amanong Siswan. Dagdagan tala ring amano kaya kayong gagamitan kaya katamong Kapampangan Word of the Day. Baliw ang pansinan ko rin kaya katamong Kapampangan of the Day. Bala manibatan ng Lunes yata, letter K langan.
Kasi napon kampitse ne? Anyan lunes sa kalingwan kaya mo, pero ngayon Casillas. Ini pong Casillas ay ni, isto pong mag one-on-one meeting kayo keng sarili yo, keni ko po luluklok, ne? Ken pong Tagalog, kubeta. Mali po yung comfort room, mali yung comfort room keng English, toilet siya dapat yan. Yung pong comfort room, CR yan. Eh naman po pwedeng bathroom yung comfort room. Kasi yung comfort room, mimimi ka mo. Ay, mimi ka mo po pang baluin ang gagawa nyo kayong comfort room. So, toilet siya po. Toilet siya. Casillas. Uno ka rin ko po. Luluklok. Istong ating kong panamdaman na buri yung ipaluwal. Kaya man ita, malasing ka, o ingatsan mo, gugulok-gukya, Casillas, kareng kopo, tataglos. Mayari na po yung medang oras. O di ba, mig-extend tampa po, linabasa mo po keng alauna. Siyempre, makanyanda ko, puburing kayabe, keng kikatamong programa. Nanu pa da! Abayan nyo kaya pong pasibayo, bukas ako po, i-Jody Dizon Mercado at kinlagyan na po ng kanakong partner ay Ching Malagoy Jenalu. Ako po ingke kayong ating pusong makabalen. Puso-pusuan me danupa. Liganding mga lagong parong Lemalen nilang pagmaragong Pampanga, at ng kanyaman kay Pampanga. Bis ng Kasuelo kay Pampanga.